Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi Bedma, anda bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ ass-akini Denis Lavagne, asleɣmay aqdim n JSK, iruḥen melmi kan, aqdim, melmi kan iruḥ. Denis Lavagne yeqdi-yi tasa-w ass-akini akken iwata. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik i Denis Lavagne, ttmenniɣ-as ad yerbeḥ di lparkur-ines ara ikemmel di trebbuyaɛ nniḍen, yexdem leqdic ameqqran dagi di la JSK. Taggara, dayen, ifuk weɣrum dakini, ad iruḥ ar wanda nniḍen. D acu kan, ayakini, tirza-yagi ara iruḥ, imi ara iruḥ akkagi tura, yeǧǧa-d ccḥani, ad d-nuɣal ɣur-sent, meɛna tura ad wen-id-awiɣ kan ɣef wayen ihi yeqdi-yi tasa-w ass-akini, yeqdi-yi-tt akken iwata Mass Denis Lavagne, imi d yiwen le communiqué d-issufeɣ anda d-yerra awal i Crif Mellal, i d-iwten deg-s, i d-iqejmen deg-s, i d-innan belli yesɛa l'esprit colon. Netta yerra-yas-id, umbeɛd ad nwali ayakini d acu i s-id-yerra. U diɣenni, deg tiririt-nni-ines, yewwi-d awal ɣef snat tewriqin n Facebook i ufi wen-id-heddreɣ acḥal ayakini, nniɣ-awen tiwriqin akini xeddment ala ayen n diri s yisem la JSK, ay d ayen n diri i la JSK, d ayen n diri même i la direction n la JSK, meɛna ur d-faqen ara. Tiwriqin akini teẓram anti, JSK seul contre tous, akked isallen n la JSK, mi ara d-kkrent ḥaca qejjem, ḥaca yir awal, ur tettafeḍ ara ayen lɛali, iruḥ ujewwer, ifuk weɣrum-is dakini, si ɛin Rebbi yexdem ayen yexdem dakini, ad s-tebɛen, ad yexdem akka, waki yexdem akka, yexdeɛ, ssawḍen la page n JSK seul contre tous, gren même ccek gar les joueurs, anda yella yiwen uqerraḍ gar-asen, d netta i d-yessufuɣen, et cetera, et cetera. D acu i d-yenna ass-akini Denis Lavagne? Ad wen-id-awiɣ d acu i d-yewwi ɣef les pages-akini, d yiwen le communiqué i d-yessufeɣ weɣmis Compétition, i tettwalim akka dihin le titre, i tettwalim dakini, le titre Lavagne sort le bazooka, le bazooka-nni mi yettiri mbeɛd yelḥeq ula d les pages-akini, waliwet-d d acu i d-yenna ass-akini. Yenna-d widak-nni i yellan cabin-iyi ɣer l'entraîneur umi qqaren Tuchel, meɛruf di tilɣuɣa n Legniz waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ass-akini rran-iyi, ttqejjimen deg-i, bac akkenni ad ffren l'incompétence, akka i t-id-yenna dakini. D acu diɣen i d-yerna? Yerna yenna-d, voilà, d'ailleurs, ikemmel-d dakini deg wawal-is, anda d-yenna, ur ttṣubbuɣ ara iman-iw bac ad rreɣ i la campagne-akini uqejjem di les réseaux sociaux, wikini d wid iqerrben ɣer la direction du club, i bɣan, i lweqt ideg yiwen lweqt ttcekkiren-iyi, ḥemmlen-iyi, anda les pages-akini Facebook JSK contre tous akked isallen JSK, donc ttkumparin-iyi ɣer Tuchel le 29 mai 2001, ssawalen-iyi Monsieur Lagagne, ataya irebbeḥ le 7 et 9 juillet, u diɣenni ssufuɣen-d les vidéos anda di l'avion ttɛeggiḍen ay acacnaq, ay acacnaq, le 7 juillet 2021, asmi i rzan di l'avion ar, akken teẓram, imi rzan bac ad leɛben, ad uraren di Cotonou. Donc, voilà, d acu i d-yenna mbeɛd, akka tettwalim dakini, yenna-d leɛbad akini ur sɛan ara kra les arguments ici ad uqmen bac ad mjadalen d lɣir-nsen, ssnen kan ad qejmen, ad d-awin yir awal ɣef fayeḍ, fiyiḍ, bac akkenni ad ffren l'incompétence-nsen. Voilà d acu i d-yenna Denis Lavagne ɣef les pages akini i wen-id-wwiɣ, donc, imi qqaren isallen n la JSK, JSK seule contre tous, ass-akini iɛerra-ten akken yetlaq ɣer Denis Lavaye, ad s-iniɣ ata lḥeqq-ik, Mass Denis Lavaye, tanemmirt-ik, ad s-t-iniɣ s trumit. Merci, monsieur Lavagne, vous avez bien fait de parler de ces pages que je n'ai pas cessé de dénoncer pour leur, comment dire, elles sont, iruḥ-iyi wawal-nni s trumit. Donc, elles sont malfaisantes. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Malfaisantes. C'est de la malfaisance, i xeddment, yir awal, yir awal, voilà, d les pages, la page n JSK seule contre tous, akken teẓram, yettili sɛan yiwen ixeddmen les lives meɛruf, Farid, vous les toilettes n Paris, voilà, ass-akini ad yefreḥ imi t-id-icekker Denis Lavaye, ad s-iniɣ i Denis Lavaye, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant i wayakini. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad d-awiɣ di yiwet la vidéo nniḍen, ad d-nawi d acu i d-yerra Denis Lavaye i Crif Mellal. Akken teẓram, newwi-d d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef Denis Lavaye imi yettaxer. Tikkelt akini, ad d-nawi d acu i d-yerra Denis Lavaye i yiwen n communiqué anda ixdem-itt, yenna-yas nekki ttalseɣ i la JSK des salaires, ilaq ad sen-xellṣen, yenna-yas ma ulac, ad iruḥ, bien sûr, ɣer la FIFA bac ad d-isekcem idrimen-is. Voilà, ad uɣaleɣ ɣer wayakini, qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, mbeɛd mi ara tɛeddi la vidéo-yakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.